abangke pini arni anta neli arjudun longlelang. Ningkan pho non kejutlo. Lapen lapusonsi MPA scheme batdetlo. Hala alang elomso apor PW along sitame alang PW EM manlo, lapen halaso PW EM keman ahut sitame alangli ahoklo, tovar krongni anke ladak pahut pephrui pephrailo. Sitame la non aphi atovar kehut lapen laso sand gravel anta alanglitum kachethan ateng te a scheme ke deng-etlo lapen harlong ta thok pephrui pephrailo sita laso harlong kethok ta neli hem angden pen an abangke alanglitum nangpetangte. Pi apotlo ne la chininedetlo, lasi non ta nanglitum theklongji, hala tovar ke-ik along pen pu nangkesui along lo pulo tangte ladak kedam kevang sungpi. Harlong ta avelo, longle angsidet, lasi motor cycle punon, ba cycle punon, ba saka hongphli gari punon sitame ladak kevangji aphan sungpi. Lasi la ke Horen Bey MP nangmandet pen laso ahut elomso alangli PW EM kecho ahut alamlo. Lasi alanglitum atangka abangke ulaidetlo, bonta hala atovar a sand gravel nangkethok nangji abangke alanglitum petangtedetlo. Lasi lason amonit aphan pulo tangte itum alangli kechengsi ke alangli hele ke-ot asong alongsi dolo. Dei, lasi hele ke-ot asong along dolo, laso hele ke-otdun ke kopi aphanlo. Hala ta, halaso hele ke-ot ta alanglitum aseme ke emethang akhei lapen emethang alongri laso kacheraikomji aphansi alanglitum hele otlo. Exactly lason athaksi anke non alang hele ke-ot asong along pen che-odun buplo, che-o bup pen alangli politics pathudunlo, alangli MAC hailo. Sitame halaso ahut abangke to alangphan pudam athai avedetlo, alang MAC an manchotlo, sita non aphi BJP along lutdun choklo, laso BJP along lutdun chok pen ke alangli elomso apor MAC dolo, elomso apor EM dolo, elomso apor MP nangmanlo. Lasi MP nangmandet pen abangke alangli kopilo, rat aphan abang chetenedetlo. Lapen methang alongri alongpat ta chetenedetlo. Alangli Karbi Anglong lapu-an si alangli mathadamlo, pa-an kilulang pusi alangli matha amronglo, je ladak ke radio akenangsot pusi radio si vanronglo. Lasi lake nanglitum matha amdenon, alangli ilitum aphan ko-an akaino nangkamatha ma. Radio ke non ke alangli MP keman ahut ke sita TV, mobile, internet lahoi si kasuli adinlo, sita alangli abangke puthot ilitum aphan thangta thekthe apot latum aphan ke ha chainong avi, ha chelong avi along ha rit kepan, khiti kachoklem along radio parjupon kong nang pusi ilitum aphan nangmatharong. Lasi kopi amonit koson pen kamatha ma neli laphan buji dam un-e. Lasi non kevangji 2024 aningkan ke alangli pen abangke Karbi Anglong aphan ke mane pilo pupo chibidai det si kemelo MP ke. Ane lake ilitum aphan thangta nangmatha ave. Lasi rat atum ta chininon, lapuson amonit aphan pulo tangte kosonsi klem nai ma, ko ison hang thu, ko ison alam, anisi social media along neli thekdun longlo, hala ladak Chengbiri area thakthak lo, hala Phosang lapen Rongmanpi. Hala Rongmanpi asor abangke thangta alanglitum kopima kepu, la karjuhor atum damlo, lapen alanglitum aphan arju damlo, lasi alanglitum dak kopinene kelong ba kopine nangkerap, lapuson nanglitum along doma pusi alanglitum humri damlo, sitame halatum abangke kelong ason pu abangke theklongle bonta nangkechak abangke nangchak pusi alanglitum abang lamvoi chipilo. Lasi ahoklo alanglitum aphan akerap kavedet apot ke bangta long pu abangke chechak thekthedet, rodun thekthedetji. Lasi lapuson thotsi hala puthot BJP abitung pen puthot pen an ako lamvoi kechipithu do. Lasi halatum sitame nalatum kipidam lapen kapijirdam lapen a-scheme kedengpi lapuson abang do pulo tangte nanglitum paklang ikdak non. Atheke hala Rongmanpi asor abangke kelongle chetheklor apotsi longle pu nanglitum aphan lamvoi nangkipilo. Laso along ke kopilo ma nelitum abangke haladak nangthek nongloksi ahoklo nanglitum kechak ason do, bo, adhok atum ke pine ringvel tangho lapen ke pine lason kechak do pusi pu sita pini arni ta pepleng plelang. Pulo tangte pini ke non ke MP ke kijutlo, ante non jongsi pajutje pulo tangte non jongsi pipe pa mantu si pilang. Mo next MP tong pipo ma. Lasi neli ahin pen lamvoi mate lamklar kipidun ke lahelo, lasi nanglitum la kelong atum abang nanglitum kelong atum do pulo tangte nanglitum klardak pen nanglitum chepaklang on, sita nelitum ke thek longdet apotsi thekdun longle pu pu nangkoklo. Lalo. Kardom, neli men ke Theresia Tissopi. Neli rong lake dak Chengbiri area malo, Bey arong. Klasing. Klasing Bey arong. Tangte neli la non la Chengbiri a-center, Chengbiri angkang along sorkar pen ko-an kachingthur pilo ni, non kedobom la BJP sorkar pen ko-an kachingthur pi theklo, laso aputhak nangli nangthan paklardunji ma? O, laso aputhak neli kethan kapaklardun kangtung abang ke lahelo, athema neli theklongledet ason an ke neli ta theklongledet, ketheklong komre apotsi develop o ba akerap abang opo ba neli pu un-e. Athema non kedamtang Horen Sing Bey ningkan pho keplengpo. Sitame la tovar kadokave ta theklonglo. Nelitum barikha lo pulo tangte gari hem chevan un-e. Keso ke-un-e an ta nelitum kachepon-e aphan akesung. Lasi la-an akesung angbong pensi nelitum alangliphan anong kapetheji bate nangrap o pu abang nelitum pu thekthedetpo. Tangte la MP scheme pen ladak ke thangnat ta ave ma? Neli ke MP scheme pu abang ke la non Horen Sing Bey MP chodet pen ke MP scheme pu abang ke arju ta arjudun longlelang lapen Chengbiri along ba nangli ta nanglelelang bon. Lapen ke All Karbi Anglong ke MP scheme pu ke karju longle atum si ke-ongthu. Tangte la, tangte labangso MP kilik aphrang aphrang 2019 aningkan la rong vang pen pine kachechak ason do ma nanglitum arjudun long ason do ma ni? Non amat ke arjudun longle rong kevang pen ason, non election aphrang aphrang mate election haidetlo pulo tangte dak thedung akerap doji ba ason pu abang neli arjudun longlelang. Tangte laso aputhak nangli ahin pen kopisi ning duk chipi ponji? Ning duk kachipi pulo tangte, Congress aphan kero pu alam kali, kedamtang Biren Sing Engti MP chobom ahut ke MP scheme ta so-arlo atum punon, majok atum punon, asap sapso ke MP scheme pu ta kechodun long atum do lake. Sorsa un-e sitame non Horen Sing Bey MP chodet pen pu abang MP scheme abang achuvan thu thekthedetlo ne pine, a MP scheme amatsi arjudun longlelang. Alangli ke MP scheme pu abang ta chechinidun thuthedet ma pu abangsi neli kemathadun. Athema theklongledet, arjulongledet apotlo he. Mate arlo arlo pen mane long pajoi pajai do meme sita MP scheme tiho kachoklemdun pu abang ke arjudun thulongle pin nang. Tangte la Chengbiri angkang along ke rong ko-an doji ni, aphai doji? Rong abang ke non amat ke sar bang kep do apotsi rong kep lo. La Boromra area ilitum Chengbiri along abang ke. La rong kep aphan anta rong ta la MP scheme lapen kaprek kaprek asai mo tame thangnat kerap lok nangli ahin pen ke theklonglelang lapuson lo dei. Kethekdun longle mane la BJP atum pine hemsoi humhumni pine latrine humhumni lapuson kelongdun do meme seta penang atum kelonglo pu abang chipun-edetji. Thema humhumni nangkele chot le nangkele pu kalidet mati. So, MP scheme ako kalidet. MP scheme ta kalidet lake. Labang MP anong ta pino dakji. Lalo he. Tangte kevangjilang apor nanglitum cherapdun thulang ma lason development vanvek pulo tangte. Lason MP abang ke Karbi Anglong MP ta pachochedet si kemelo ticket ta kepi ta levedetlo alangli Karbi Anglong arat aphan MP scheme ningje chovan thekthe pulo tangte lake alangli ke chovanvek nangji scheme lo. Sitame alangli chovan thekthe lapen ke ne MP pen Karbi Anglong arat aphan ne kerap nangji a-scheme pu abang alangli chechinidunde pin pulo tangte MP kecho ta kopisi adak central along karjapdun pen ale kedopo. Hemprek alam ethe ningjedun thekthe pu lata ningduklo. Alangliphan hadak central along aparjapdun ke Karbi Anglong akesung dei. Karbi Anglong arat akesung kevan thekji aphansi alangliphan kachotoidunlo. Alangli hadak ethe ningjedun thekthe, ethe arjapdun thekthe pulo tangte non kevangjilang along abang ta kadokave ta kacherapdun ale avedetlo. Neli kipudam abang ke. Video vanlo. Amatsi nelitum abang ke alangliphan nangrap-o pu abang pu thekthedetlo, Chengbiri arat atum ta dak nelitum ko-an akesung angbong si kedo ma seta alangli ta nangchecharchedetlo. Nelitum akesung nelitum si chechinilo.